Kailangan ka beneficial kata kami nga agdama nga incumbent barangay officials para kada iti postponement ti barangay NSK election kada iti December. So tatno iti kasta ke manayunan pay iti baysa nga tawon kada iti kaparagserbi. Tatno iti kasta ke may pakita mi kada iti senador ken iti congressman nga sanda nga nagkamali ito inaramid da nga bill kada ito postponement election into November 26. So, tilang makuna-ko na po, dati ko na po nga aramidon mi, iti aming kawalan mi, para iti na ito may isang taon pa, ngayon kang panagserbi, iti bukod mi nga barangay. Kina-expectaro nyo po, na iti liga ng mga barangay Ilocos Norte chapter, namnamaon nyo po, kadag iti 559 barangays, ngayon ka nakiserbian, kin kadwak, kadag iti 20 ket talong ABC President, kaya iti 559 barangays, iti probinsyang Ilocos Norte, nga aramidin mi, amin dagiti kabalan mi, tapos di kasta ke may implementar, dagiti proyekto, aktibidades, iti kada barangay, nga pagsayaatan, dagiti kalugaran tayo, iti probinsyang Ilocos Norte. So, same lang, dagiti programa iti nasyonal, kasi na iti kalinisan, iti barko, iti gulayan tayo, ang tuloy na tayo implementar tayo po as mandated by the national government under the DILG. So, every week data nga raramidin ti tayo, iti Ilocos Norte, at 559 barangays nga kunakmanan, mga all the barangays are doing this three, the kalinisan, barko, and the hapag. And